Naimbag nga rabi San Pedro. Palakpakan tayo manapo, ti barangay tayo. Muna-unay, kablaawak na ni Apo Kapitan, Angelos ulit kan digiti agkakaanat nga kagawad na dadatapo palakpakan tayo manida. Stamet, digiti nangkuy-kuyog kada kami itay bigat, digiti coordinators tayo ni dati ang Kapitan na Edison de la Cruz kanti digiti kakaduana at niya. Thank you, Pastor. Di pa nang kuy-kuyog po kada kami, kada kayo amin. Nang naruna kada kayo apo nga kabarangayan mi iti San Pedro, kastamot iti familia, iti kadwaming paidasig data, datatoy, naimbag nga rabi yu amin. Ti kangrunaan nga agam ti ama ti ili, ket mangkita iti pagsayaatan iti ili nga idadaulwan na. Nang nangruna, dati pa nang taming na ti pagsayaatan iti umili. Dati umili, iso apo iti kapatgan nga gamang ti ili tayo. Kat iti nagagam ti numutibiyang amok nga iti talong atawan kat akikid ababa. Kat nabiti agputi kunak nga masapa awan maubraan tayo. So insigida apo iti agasumer tinumutibiyang kalpasan di pupusay di napatag nga gayem ko nga nagmayor kat we wasted no time ti imuna nga naramid tayo apo kat inyawak ko iti imak kadagiti amin nga makatulong kada tayo nang runa dagiti kinasupangil tayo ti politika idi kan dagiti dating hante kadwa iti Sangguniang Bayan kan dagiti kamang iti barbarangay. Katinawis ko ina na agsang agkay-kaysa tayo tapno ti kasta ket irugi tayo na sangsang kamesa tayo nga agserbi para itiili tayo. Ket data apo nagunod makita yo met iso nga number 1 first class municipality tan itiili tayo nga San Nicolas. Sa depot ng administrasyon, mamati iti unity, panagkay-kaysa, awan ti mabati apo, sa pasap iti panagserbi, kan sa pasap iti panagprogreso. Kat ti obligasyon mi taapo kat may ipadamag kada kayo, digiti nagapuanan mi iti talong atawan, kan may ipakaamot, digiti plano mi pay iti masakbayan. Kat yun na tayo apo iti San Nicolas Public Market tata napag-rehabilitate tayo 5 apo iti comfort room ijay San Nicolas Public Market tayo ijay may kalima apo at para iti senior citizen kan persons with disability functioning amin dito yan apo kat mabalin nyo nga idanon dati comfort yun yung kay makipalengke ijay San Nicolas Public Market kunak kadi. Ng importante amin na mapanidya pagtagilakwan at accessible nga comfort room nga ato tapno ti kasta ket maserbisyo anatay amin. DJ atep na po na tarimaanan awan ti ubunan tingad hang mabasa dagitay aglaklago dagitay mapamakitsenda kan adapay apo deepwell nga na ipatakder iti sangot ti tiyandaan kada ket mangted iti water supply iti uneg ti palengke ken agserbi dati apo nga reserba nga punto nga danong iti ili tayo nga mabalintay nga yandingay kadagitay eskwela no at digitay athletics no at digitay activities na nga kasapulan ta iti ado nga pundo nga danom ket digitay apo babaen iti
RA 7171 tayo, tayo nga inutang apo, deti nausar ta palengke, nagapo dito iti share tayo iti RA 7171. Kaya kaya't kung ipakamukan na kayo apo nga awan ti plano tayo nga mangyakar, deto'y tiyandaan tayo, ijay sentro nga ayan na. Tatiga po na, mas masaya atin tayo maron, iso nga awan ti gapuna nga iyakar tayo. Agbati dito nga tiyandaan iti lugar na kat kanayon tulad ta nga adda maipan nga proyekto nga pangpasantak tayo no tinamutib yan kat papagasatan kamanen nga mayoryo iti sumarno nga talo nga tawen. Iti kaman ti agrikultura, ti barangay tayo apo iso ti recipient iti nakadado nga suporta dating administrasyon iti aspekto ti agrikultura, iti agtalkalon, dagiti mangalap, ken dagiti agtartaraken. Kat namnamaan niyo apo nga numotibyan tumanen iti mayoryot sa marno talo atawan no ana iti nasagrapyo nga inputs iti dati administrasyon kat mamentenar ken palubos ti apo no dumakkel tuman data share tayo ti RA 7171 at adon tumanen apo ti umay iti barangay tayo. Awang palakpak apo. Hello. Okay. Itimat kamang itimat aspekto ti edukasyon at 87 nga scholars tayo nga bigiti kolehiyo nga gikan tayo iti financial assistance. Kat no sumayaat iti ingreso tayo iti collection coming from business permits kada iti taddo mapay nga pamastragan kumat adun to pay apo iti scholars tayo. Iti social programs iti dating administrasyon iso ti panakairogi deti at deti Christmas package ti amin na familia baknang man wono pobre. Doon nga tawanan apo nga nasagrap ti detoy ket namnamaan niyo nga iti deti nga tawanan adan tumanen umay iti tinunggal familia iti ili tayo nga San Nicolas. Kastamat apo iti sektor ti transportasyon dagiti apo nga tricyclean ken dagiti jeepneyan dating administrasyon iti nangirogi iti cash assistance kada kayo for the past 2 years at inawat yo kat tuno July apo dating tawen umay tumanan dati cash assistance for this year namamaan nyo data apo hanggang ibabawi gamga po ta tiyempot election na ipuspon nat basik so dan tumanan tuno July. Itimat aspekto iti investment kan dato mapay nga iti komersyo at taginatang tayo apo nga 4.8 hektar nga daga iti abagatan iti poblasyon. Kat dito nga ginatang tayo nga 4.8 hektar iso iti pangipatakburan tayo iti government center tayo iti Masakbayan. DJ agdama nga munisipyo tayo hante ito apo nga perjen nga i-restore tayo lata nga kasapulan tayo apo iti dakdakkel nga munisipyo umat-adumot iti dokumento dumakdakkel ti negosyo umat-adumot iti kailan tayo nga umay agabil iti serbisyo kat deti madamang at munisipyo tayo kat nailatan iso nga ti sermata deti administrasyon na po kat mangipatakter tayo iti government center iti deti ginatang tayo nga 4.8 hektar. Tiga po na aside iti deti panangya nga panakasapol tayo iti dakdakkel nga munisipyo deti government center to pay kat ato ti ahensya nga may jay adan to pay deti farmer center tayo adan to pay deti mabalintang ipaupang lugar
para kadagiti kasar, kadagiti agpadaya, kadagiti apo ket income generating to, iti ili tayo, tano, at the income generating apo, at the maurnong tayo, di kat adan tumot lang nga may sublini nga serbisyo katatayo. Kat DJ ginatang tayo nga daga, dandani magaburanan. Ngam, ori ka dagiti tatakat, ginatang tayo, iti pinaglabas sa panawang, tidaga apo kasla balitok. Asok now, ngimaton ti balor, di ginatang tayo nga daga. Dakdakkel ti kitain na apo, ng DJ, kwarta nga naigatang nga matmaturog kumaijay bangko. So, gimatang tayo ti daga, na investment tayo nga mabalintay pa nga usaran para government center. Kat istorya kada kayo apo nga no kasunod pa nakaga proseso deti pa nakagatan deti nga daga. Detoy na na-observer anin iti legal na procedure. Iti andaw may mangyo preserve nga daga tinumutibyan ng buwangayak iti negotiating committee composed of the different department heads kanda iti dadumakaman ti Sangguniang Bayan kat isoda iti nakinegosyar iti naglako kat may sabay na iti commission and audit ng dutokpay iti accredited nga appraiser iti DJ daga kat DJ tinanggatang tayo ti DJ daga nabababa pa apo ng DJ appraised value DJ daga nga ininyat nga DJ appraiser iti commission and audit inaprobaramat iti Sangguniang Bayan deti nga transaksyon awan si Mupiat DJ's provincial board inaprobaran kamat kan kasta pa apo inaprobaran pa iti central bank iso nga amin nga proseso nasurot kat agtul-tuloy deti ganwat tayo sa tela kumaapo dandanit at kaburen kat inotantan tayo detoy kat digitoy apo digiti programa tayo kat sa tela kuma mapagasatan tinamutibyan kaputi kasta kat agtul-tuloy deti panang pasayaat tayo iti agrikultura, edukasyon, negosyo kan linak kental na iti ili tayo. Han tayo apo nga nagulod tigitoy no awan digiti kamang iti Sangguniang Bayan nga kadwak nga nagserbi kada kayo iti talo nga tawen. So yung ko iti panang support tayo katakwada manipot ken apo Vice Mayor kada iti pito nga para konsyales tayo ket adda pay deti patubo tayo ditoy na konsehala ket mabalin apo nga iso iti maikawalo nga butosan tayo tapno tigasta ket walo danto nga mangtulong kanya para iti pagsayaatan iti ili tayo. Diyos di admina, may bag nga rabuyan.